Committee en rahnwet, lih en rahnwet, I men pekihda rehn chairman en tohnpadahk kan, chairman en committee kan, me iang apwalihada pahr et pahn koasoandi senior. Kitail pahn kupwur kalahngan, ansou me lih ko pahn pass mwohn, a kitail kupwur kalahngan oh sapwellimaniki kitail. Met, kaliet, oh pahn angehr sohte lipilipil men. Ansou me nan pahn koasoandi kakehr kamwekid, pohn sahi kakehr konehng de sak de mwenge, oh tohn souleng koaros, pepele pwukene. Chairman en Samadahk, Chairman en Easter, Chairman en Easter, Samadahk, Pastor England.